الخير أصبح مستبرزا بعد رمضان. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، اللهم ارحمنا وعلى آله شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka hendaklah engkau peliharaakan matamu itu daripada ampat perkara. Pertama, engkau peliharaakan daripada melihat akan segala yang diharamkan. Apapun, jangan mata ini digunakan untuk maitihi, menjanaki yang diharamakan oleh Allah Ta'ala. Seperti misalnya melihat langsung lawan perempuan yang hilat atau ajnabiyah yang boleh kita nikahi. Jadi kalau melihat gambar itu kada apa-apa. Melihat di caramin, caramin kada papa jua. Melihat di layar TV kada papa jua, kacuali ada syahwat. Adapun langsung melihat langsung itu nah, auratnya perempuan itu bersyahwat kah, kada kah, hukumnya kada bulih. Kecuali jua kita hendak malamar lawan urang, jadi dikirim biasanya perempuan untuk melihati muhanya, bujur jua. Lihati lu muhanya, bemuha kada bebinian lu. Jadi dikirim bebinian mendatang ke sana lawan telapak tangannya ni nah. Bilanya pina takaras berarti begawian ta. Bila pina kaya kapas, nah, kada betulang ta. Artinya kada tapi begawian ta. Nah, boleh melihati muha atau pedagang bejualan boleh haja mitihi buha muha bebinian sakadar maminandui. Kenapa? Mun betunduk tarus, busiah kena inya membulikakan barang nang ditukarnya tu nah, pinandu lah pian. Kaaliman jua betunduk, nah. Ngecilnya. Mana barang ngecil jar? Oh, ini 10.000, Cil ai, jar. Itihi ja, kada papa. Cuma ikas sekadar maminandui. Nah, amun balabih, tabaraung nang manukar ni lah muha kalihatan, anu sustagen saballah kalihatan, kiri lawan kanan nih. Jadi saballah, saballah. Lalu lagi, anu, Cil ai, jar. Barang tu, Cil, mata kaya ini nah. Janaki lawan nang sustagen nih. Saballah, saballah. Nah, itu kada boleh ta. Kada boleh ta. Nah, ringkas kata, kita lalakian ini janganlah katuju meitihi auratnya perempuan. Nah, tentunya bebinian-bebinian jua berusaha menutupi lawan auratnya itu. Jangan sampai auratnya bebinian itu terbuka, kelihatan. Jangan sampai memancing lawan lalakian nang asalnya kadada handak timbul handak memperkosa gara-gara bebinian jua nang paha ditampaiakan, bawahan di atas lintuhut, bejalan tatutup lintuhut, pas duduk lo tasingkai ai, beojek maka maherengakan ka awak, paksa betalempoh model betumpang batis kanan lawan kiri. Iya nang di taksi tu nang jar ulun bahari tah. Kayapa inya menagur urang ini, bilang babirangkang mana dulu. Maka tembus pandang nih. Bapijin kalu pina kaliwatan rumah, babincalak, itu nang taitihi. Ya nang benyanyinya teh. Di sana tempat lahir beta. Mauk dah nya, kayapa inya cara menagur nah. Lalu membalas saya nang biniannya, bilang hitam kalau hitam, bilang putih kalau putih. Jadi jar lalakiannya kada izini jua. Han. Kasian nang tukang ojek tu lah, hati-hati Jek ai. Iih. Duduk baundur. Nang babinian babuat lalu ai lagi. Bah, maka dah anu babinian ni ada nang bahereng babuat, ada nang bakaya lalakian nang itu. Sapalihnya diandakinya tas di muka sini. Mulai rumahnya buat triplek. Tas diandak, ada jua nang biasa aja. Nah, besampuknya anu Sustagennya nih lawan dada, apa, belakangnya si tukang, maka tukang ojek nih jua pulang, nah, menikmati banar. Jalan kendaraan lawas dah. Acil ni beranai jua, padahal luput jalan. Acil sangka jahat, eh, sangka baik, menambus aku, jar acil. Jauh-jauh dah jalan, hanyar betakun, "Kamana pian, Cil?" jar. Jauh dah hanyar betakun tukang ojek ni, "Kamana pian, Cil?" jar. Han, susu urang maka dinikmati. Sudah susu dinikmati, bayarannya larang lah pulang. Han, kasian. Bulik handak sembahyang juhur, mandi wajib tukang ojek ni, kasian. Nah, itu. Tapi alhamdulillah kita Kalimantan Selatan, Banjarmasin, nang menutup aurat sudah pinanya. Masuk masigit menutup aurat, paling kada alhamdulillah saruan-saruan menutupi dah lawan aurat. Bungas ka muha kada kah, nang penting aurat tertutup. Apalagi seorang ni bisi laki. Ya kalo, binian nih, maka awak kita tu sagan laki kita haja sabukuan, jangan kita tampaiakan ka lain lagi sudah, ditukari pang sudah, ya kalo. Qabiltu nikahaha bil mahril mazkur sudah, jujurannya napa? Alat dulangan. Ulun terima menikahi anak pian yang bernama Esah binti pian dengan maharnya alat dulangan. Nah, sudah ditukari. Jadi bebinian ni jagai lagi awak tu ampun laki sudah. Ni kada ditampaiakan ka urang beistilah. Uma nang ngaran susu ditampaiakan, tempaha ditampaiakan, bagulu ditampaiakan sagan urang. Nah, itu sudah, anu sudah, anu, apa yu tu ya lah kasarnya tu ya. Pengkhianatan kah kada kan itu ya? Kada lah. Bagulu tampaiakan ka urang. Susu tampaiakan ka urang, burit tampaiakan ka urang. Mandi di batang, oh, busuk, busuk, uma paman kelotok. Kada basengaja sidin meranjah nih jamban urang. Maka ada isinya jamban tadi. Oma, asik mahajan pancat. Seminggu sidin kada sing heraan. Gara-gara diranjah kelotok duk-duk aja. Salinglah menjaga, saling kita anu menghormati. Nang lalakian jangan tapi mitihi lawan bebinian, nang bebiniannya jua pulang. Jangan jua nang memancing-mancing jua. Bila ada binian lewat, ya. Ada binian lewat, ya. Ada binian lewat, ya. Pas tesusuiti bini guru, camuh. Kada boleh kita mitihi. Jadi nang santai-santai aja tah. Nah, jadi jangan tasinggung bebinian ai. Kalau lalakian tu betunduk, kada mitihi nyawa, jangan tasinggung nyawa. Inya kadanya kada mitihi nyawa pang, inya jaga matanya. Maka bilanya sudah mata ini salah arah, anten sebuting ni bangun, ini maoknya. Kada kawa dipapadahi, sudah jua dilapai banyu burdah, banyu dalail, banyu salawat, kada mempan, lalu menguliat aja. Mesti kaya ada nang manggarak ngitu. Anu itu coba aja lalakian-lalakian pamitihi, ada babinian nang pina anu, mandi kah di batang, manggusuk apa nang itu nah, lalu aja tak. Han, istilah nah, rokok mulai rumah membawa sabungkus bedahulu sudah, supaya lawas di batang nah. Nonton urang mandi tadi pang, lalu aja tah. Nang itu lalu kada paham jua. Kuat piling. Mata kada beisi, telinga kada beisi, cuma perasaan tajam. Sensitif pada nang penyinggungan, nang lakas banar. Ya bangun aja tah. Apa kabar jarnya itu tah. Itu satu. Nang kadua, Mata kita Engkau peliharakan daripada melihat muda belia yang baik rupanya dengan syahwat. Nah, terutama urang nang katuju lawan lalakian-lalakian tah. Jadi lalakian tu katuju lawan lalakian. Han, ada urangnya zamannya tah. Han, lakian katuju lawan lalakian, apa ngarannya tu? Homo lah. Homo, huwa, huma, hum. Homo tadi. Nah, kalau bebinian lawan bebinian ngarannya napa? Lesbian lah. Kan ada jua. Jadi inya kada benafsu melihat bebinian, malah benafsu melihat lalakian. Han, melanggar hukum Tuhan. Jadi lalakian tu harus lawan bebinian, bebinian harus lawan lalakian. Karasi ja nang pina homo-homo nih. Coba ja tutui bebinian, berasa. Nah, dibiasaakan aja, jangan dilihatakan tarus, diobati itu. Nah, lalakian ditutuinya, ya Allah. Maka bipai maaf-maaf di burit. Kemana pang lalakian bisi beluang lagi? Kadada lagi. Apa tia, ya Allah, wawah. Nang wa wahabna lahu Ishaqa, wawah bujur. Ada nang seikung di atas tariqun alaina, juhut lakasi jar apa, wawah dah. Han, lakian. Ada ja bebinian lubangnya sudah Tuhan ulahakan, bagus bentuknya. Kanapa nyawa mamilih lubang burit lalakian? Ada ja wadah kumpangnya tuh, kanapa kumpang lain nang dipakai? Bila melihat burit lalakian nang pina bahenol, uma kapingin banar. Iya, bila ngapus ada tuh jenisnya nih tuh, dikarasi aja nang ampun diri tuh. Mangarasi sama nang bebinian-bebinian, ya dikarasi aja. Cari lalakian, belaki. Bah nang kaya urang was-was jua tuh, karasi. Mun kada dikarasi, ikam kada kawa manyudahi. Babasuh, bakamih, asa kada tiis. Babasuh, bahera, asa kada tuntung. Ikam jua nang mangarasi, kada usah urang, ikam nang mangarasi. Bilanya sudah babasuh ni kasat, sudah. Jarnya bisikan, balum, sudah. Balum, hudah. Nah, handak nahap, ambil caramin. Padahal kada disuruh maambil caramin ni, kada disuruh, cuma handak bayakinakan kita kada percaya diri maambil ke caramin. Nah, kadada lalu. Uma, kadada kuning kadada, banyu kadada, nang ada bulu. Iya ragu-ragu lah, bah yakin, jinya balum berarti sudah tak. Kanapa gerang sudah? Babasuh bakamih asal dikubui aja sudah. Ada lagi rasanya jar. Mana? Mana rasanya? Tu pang jar, itu banyu. Banyu napa? Banyu liding. Han. Jadi mandi wajib kada anu nah, nah. Bila sudah mangubui ini nah, asal ja unda ni mandi wajib. Dah, asal ingat aja nah, unda mandi wajib. Ingatakan unda mandi wajib, iya sudah. Jarnya bisikan, balum, sudah. Balum, sudah. Nah, dahanu ni, nang was-was ni inya jua nang kada manyudahi. Usalli fardal jum'ah. Allah, astagfirullahaladzim. Usalli, Allah, astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah. Usalli, Allah. Ya Allah, ya Allah. Inya jua, jakanya panjangi. Allah. Asal ada aja nah, takbir ni kenapa handak sampai maghrib. Ingat bahwa sorang handak sambahyang fardu maghrib. Jadi takbir ni baapa? Apakah karena pertandingan? Kada. Apakah karena membaca Allahu Akbar ni karena kebakaran? Kada. Jadi membaca takbir ni karena handak menggawi sambahyang fardu maghrib. Ingat itu aja. Iya dah lapas. Allah. Panjang. Biar ha situ daripada nang Allah. Astagfirullah. Allah, la haula wala. Allah, pas ayat anu, apa, inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Ya, tuntung. Kan inya jua nang menyiksa dirinya. Karasi ja ikam, karasi. Karasi ja. Urang was-was tu inya jua nang menyudahinya. Nah, inya jua, mun kada inya nang menyudahinya urang kada kawa. Minta diganii lawan urang kada kawa, ikam jua pokoknya. Jadi bila was-was tu karasi, nang adat nang biasa aja. Wudu, nah, basuh muha, udah. Tangan ikam melihat aja dari sini gugur banyu sampai ke siku, udah. Jarinya balum, sudah tak. Jaka baikung was-was tu tapiling. Janilah dengan ikam melihat aja sudah banyu tu gugur sampai ke siku dah. Nang ikam japai ni dahi sudah saat membasuh wudu, telinga ada was-was, balum jar. Kena was-was banyunya lah kada barasih. Di mana melihat banyu kada barasih? Tahi kadada. Ya Allah, ya Allah, anu kotoran kadada. Kada ni jar ada nang baudu ni nang kada bujur. Di mana melihat? Mau diwali kasap ja lagi. Mun kadada nang melihat bawa baudu ranai. Urang di desa-desa di hulu sungai, di desa-desa di Banjar gin ada nang kadang-kadang baulah pauduan tu nya ganal kaytu nah. Besemen, banyunya tu sabulan 2 bulan kada baganti. Kada papa inya labih pada dua kulah, kada papa. Aja jangan tatahu muha biru jar banyunya, biar ha. Asa jangan nang satrup aja tuh banyunya. Wuduakan. Ah, sini. Siapa? Ah, sini, sini, sini. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka bima sammakallah Muhammad, apa ni? Rasya Ataya Putra Herianto bin Iwan Herianto. Barakallah. Sini, sini, sini. Oh. Kembar kah? Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka bima sammakallah Muhammad Rafa Aska Putra Herianto bin Iwan Herianto. Barakallah. Mudahan keduanya jadi anak yang saleh. Amin, amin. Nah, jadi nang was-was itu jangan apa, jangan sampai ya kada, ya kada. Nah, nang sakit ya tu beniat puasa, sudah balum, sudah balum, sudah balum, sudah. Bilanya basahur ada, pasti ada niat puasa. Ikam basahur tu pasti handak puasa. Datangnya bila ikam basahur handak begadang. Pasti nang ngaran basahur tu ada geretek handak puasa. Niat am sudah. Ini nang bubuhan was-was ya ta. Nah, jadi nang mana bubuhan tadi, mana tadi? Humo, nang buhan tasripan nih. Huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antum antumu. Lawangi kan, nyaman babinian, pintar ai pada lalakian. Coba pakai utak lah. Ini kita bapikir nih lawan urang nang homo nih tuh. Lubang burit tuh saapa, Bib? Kada mayu manyakiti ka ikam. Nang ditumbuk lah jua sakit banar jua. Om, apalagi nang kaya mikrofon ni misalnya nah. Ciak kuciak. Bingung tetangga sebelah. Lalakian bedua kuciak-kuciak. Baapaan? Kan jadi nang pina katapi mau disuruh kawin patut dicurigai gitu. Pina menyukuri banar lawan ada. Dasar kadada jodohnya lah. Ih. Nah, babinian-babinian jua talah baik nyaman lalakian pintar ai pada babinian-babinian ikam papadaan babinian, ya Allah. Kalau dalam bahasa Arab sifah, sifah tu bagisang. Kalau pina banyala. Munnya anu kusiah kusut, telilit, bulu sama tiap panjang apa putar putar kalau cabut lagi kan ketubahan. Paham lah kan, kada mangarti aku nah. Kada mangarti. Mangarti aku kada mangarti. Iya nang ketuhukannya jar mencari pisang. Pisang. Uma baluman masuk mantah, sekali masuk masak. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Masigit pintar ai masigit. Kada nih supaya kita sama-sama. Nah, kalau pelacur ya jelas sudah kada boleh. Benikah dulu, nikah hanyar menggawi. Jangan kada nikah. Nikah apa ngalihnya nikah, ulun terima menikahi nah anak pian dengan ngaran ini, maharnya seini sudah. Nah, ulun terima menikahi anak pian mangaran Aisyah, maharnya batu akik. Nah, musim batu nih, nah batu akik maharnya. Sudah, namanya sudah mau doa. Jadi jar kita polo, maaf ya Allah, umpat berdoa, masuk lagi kamar. Tutup lagi. Kan Islam mudahnya tuh mahalalakan itu kelakuan dengan pernikahan. Nah, menikah. Dua, tiga, engkau peliharakan daripada melihat kepada orang yang muslim itu dengan menghinaakan akan dia. Jangan mata kita ni kita gunakan untuk maitihi aib orang yang cagar kita hinaakan. Jangan. Jadi kita belilihat ni nang bagus-bagus saja. Barang siapa matanya katuju belilihat nang bagus-bagus, hatinya insya Allah bagus. Tapi barang siapa matanya katuju belilihat nang kada bagus, apalagi sampai mehinaakan lawan nang kada bagus tadi, pertanda hatinya kotor dan jahat. Siapa gerang nang kada beisi kekurangan? Ulun banyak beisi kekurangan. Pian banyak jua beisi kekurangan. Kalau handak meitihi aib, pasti dapat. Datang di mana kada dapat. Nang ngaran manusia ni ada kurangnya. Ngaran gin manusia. Manusia. Manusia tadi pang. Nang katapi peingatan manusia. Nang pelupa manusia. Nah, ulun bisa nyambati pian, pian bisa nyambati ulun. Mun hidup besesambatan aja, kada guna. Kita disuruh agar supaya kita ini sadar. Summiyal insanu insanan linisyanihi. Dinamakan manusia itu manusia karena pelupa, karena punya kekurangan. Maka semua manusia pasti punya kekurangan. Nggak ada yang sempurna, nggak ada. Semua manusia pasti memiliki kekurangan. Maka dari karena itu, orang yang sadar dirinya punya kekurangan, pertama yang harus dia amalkan, jangan gengsi minta maaf dan minta rela. Itu udah layaknya manusia. Datang ada orang minta rela, manusia, nang ngaran bisi kekurangan, minta ampun, udah. Mau yang tua ke, mau yang muda ke yang datang, bahwa kita minta ampun, minta rela, karena kita sadar kita ni manusia, punya kekurangan, punya kekurangan. Jangan supan minta rela, jangan supan minta maaf, jangan gengsi minta rela, jangan gengsi minta maaf. Anak meminta maaf kepada kuitan, dan kuitan pun harus minta maaf kepada anak. Kenapa? Karena manusia pasti ada kekurangan. Kita bepulau, urang bepulau, sama-sama bepulau. Artinya, nang ngaran kunat di awak ada, di urang gin ada jua, sama. Jadi kitanya jangan gengsi, jangan supan minta maaf lawan urang. Jangan gengsi, bisa. Jangan penyupan. Yang kedua, kita kalau sadar diri kita ini manusia, sadar sesadar-sadarnya, jangan engken memberi maaf kepada orang lain. Karena orang kita tahu bahwa inya gin bisi kekurangan jua, nya ada nang sampurna pang. Tu pang dah manusia. Manusia. Kahandak kita kaini, kahandak inya lain. Kahandak kita kaini, kahandak inya lain. Ngaran manusia. Pasti ada kurangnya. Jadi dikukurang labihi ja. Dikukurang labihi. Artinya banyak labihinya tu leh. Hanya dimaapakan aja tah. Jangan engken memberi maaf setelah kita pun kada gengsi meminta. minta maaf. Jadi itu aja. Lah ada orang salah, ya dah manusia, manusia, manusia. Dimaafakan bisa. Bila kamu dipukul sekali, pukul sekali. Bila kamu ditampar sekali, tampar sekali. Namun memaafkan lebih mulia daripada membalas. Nah, agama. Bujur, kita jangan salah paham lah. Kalau ada orang bilang, unda ditampar orang, unda tampar aja. Silahkan. Kada apa-apa. Urang maninjak unda, unda tinjak jua, bungulan, ndak bakalah jar. Silahkan. Tapi memaafkan lebih mulia daripada segalanya. Amunnya kita ditampar urang, kita manampar, sama derajat, sama kaya nakal. Inya nakal lawan kita, kita nakal lawan inya, like ngarannya. Amun inya nakal, kita memaafakan, berarti kita lebih baik daripada inya, artinya pintangan akhlak. Artinya awak memaafakan. Amun kita suka meminta maaf dan kita kada engken memberi maaf, itu yang namanya manusia yang kamil, manusia yang sempurna, manusia yang tahu diri, manusia yang tahu dirinya siapa, dan orang yang benar-benar kada gengsi meminta maaf dan kada pernah engken memberi maaf, yang setiap apapun kejadian bisa mengamalkan dua macam ini, dialah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dialah insanul kamil, dialah manusia yang sempurna, dialah yang tahu akan siapa dirinya. Dari karena itu, manusia bilanya handak sempurna, minta maaf dan suka memberi maaf. Maka inilah intisari daripada acara halal bihalal malam ini. Nah, minum dulu. Jadi kita berelaan aja, ulun minta rela, pian, tapi sama-sama baik membaiki. Nah, itu aja, sama-sama baik membaiki. Nah, kada kawa pang, ulun melayani pian, kada kawa, pian jua kada kawa jua, jadi sama, cuma saling baik membaiki. Nah, pian kepanasan di masigit ini, nah, kipas angin diandak. Alhamdulillah, bila tiap tihang ada kipas anginnya. Nah, mudahan ai kada kepanasan lagi. Coba jaka kada ada kipas angin, mungkin ada hawa panas. Nah, itu usaha sudah ngarannya. Selain minta maaf, tapi membuktikan kayapa baiknya. Dahulu masigit Jami kadada bahambal, mungkin dingin. Sekarang full hambal. Mudahan ai kada dingin duduk. Ini dingin duduk, asa katur bulik. Burit katur, batis katur. Ini nyaman sudah. Nah, pawuduan bahari misalnya sabuting, ini kawa ja banyak. Nah, artinya selain meminta maaf, nang ngaran manusia pasti ada kurangnya, hanya ada pang sempurna. Cuma ada usaha untuk berbuat baik, memberi keamanan dan kenyamanan. Jamaah ni semakin bebanyak, kada kawa kada harus dilayani, harus diamanakan, harus dinyamanakan. Jadi minta maaf ai, nang kaya ini wadah, jakanya rumah atau majelis ini nah lah, halaman parkirnya 2 hektar, oh nyaman. Sakahandak pian no parkir ini kasian, ke sini ke situ, ke sini ke situ. Abut. Bulik nang bini, kamana lakiku jar nang bini. Kaingat lagi jalan bulik. Bini keluar dari masigit, aku tadi parkir di situ kah di situ jar. Han, kayaknya waktu datang dasar kada membawa laki. Cucuk ai kada ingat di mana laki. Jadi minta ridha banar, cuma tetap berusaha dan selalu berusaha untuk melayani bubuhan pian agar supaya nyaman dan aman itu terjadi. Tapi kaini pang wadah, kada kawa ai. Bah, bulik dijagaakan, diarahakan pulang. Pian takuni ja petugas, aku jar pian handak bulik ka Halabiu diantarakannya. Jalan situ jinya. Bulik ka Kayu Tangi jalan situ jinya. Insya Allah inya kada menyasatakan asal nama baju petugas lah. Amun betakun lawan nang kada petugas nah tahu am tu. Betakun pian lawan urang ngitu nah, salah am sudah. Tunjukakannya ka atas bujuran. Makan-makan aja, lawan handak diberitahu jua jalan di belakang ni nah, bahwa ada tembusan-tembusan yang bisa jalan alternatif kaytu nah. Han, begamatan ai. Gamatan, begamatan ni alhamdulillah di muka paimaman ada rumah nang menyiapakan Artinya urang batasmiah jadi kada jauh lagi, kasian nang batasmiah bajalan, umpamanya ada rintik-rintik hujan jua palingan bapayung sadikit haja kasian. Dudukan disiapakan ada tikarnya, ada TV-nya, ada banyunya, mun handak bagana ada minum, ada malihat TV-nya kasian. Pokok kaitu pang. Pokoknya datang ja bawa anak, tulis ngaran serta binnya. Kada usah baduduitan kada papa. Ikam nang penting ngarani anak ikam, jangan anak ikam ngarannya ei ei. Ei ei. Ei ei. Nah. Pokoknya bawa aja, jangan sampai ada nang memberitakan jar batasmiah malam minggu tu harus bayar seini, dustainya. Kada babayaran kada papa. Aku pun kada menghina ngaran siapapun, bilanya ada tulisan kubacaakan. Misalnya ngarannya Mailan Maulah, kubacaakan. Mailan Maulah. Udah Mailan Maulah ai. Kubacaakan, aku kada pernah protes. Maka apa nang tertulis tu nang kubaca. Nah, dijelasakan aja tuh tulisannya, jangan aku bingung apa tulisannya nih jaku. Aku ni tamatan SD, jangan tamatan SMP jua tuh. Kawa jua membaca talihai-lihai. Good morning, good morning. Bawa aja. Baakikah lah guru jar, amun ada duitnya. Mun kada ada duitnya pang guru jar, kena lah batasmiah, batasmiah dulu. Akikah babila, babila kah parak mati kah baakikah, iya jua asal. Mun kada ada duitnya dimapa? Guru, mun lalakian guru boleh lah baakikah tu seikung kambingnya, duit ikam ada lah berapa? Seikung aja pang guru, seikung. Maka jar urang dua, jar urang ikam seikung aja. Aku dikarasi, aku karasi dua duit ikam kadada jua. Kada maksud ulun tu bulih kah kada bulih ai, imbah kada kawa kayapa. Nang afdalnya lalakian dua ikung kambing, nang babinian seikung. Kalau sapi pang guru jar, dua bagian, ya kalo, dua bagian. Jadi mun sapi tu tiga ikung lalaki, seikung bibini, seikung sapi tah. Nah, tiga ikung tuh lalaki, seikung perempuan, seikung sapi. Nya batujuh, ya kalo. Bulih. Guru-guru jar, mun bakurban guru jar, anu lawan baakikah seikung sapi tu bulih lah. Bulih, hanya niatnya nang membedaakan. Seikung baniat akikah, seikung baniat kurban. Maka seikung sapi ja guru jar bacampur kaitu. Biar bacampur niat balain. Ikam baniat apa akikah, ikam mang baniat kurban ya sudah. Maka guru jar baakikah tu jar, anu harus dimasak, sunat, munnya kawa dimasak bagiakan ka kampung. Amun kada, kada ai. Nyawa jua bore, habis nyawa nang mau. Cuba baakikah tu ramai, jadi kada tapi anu julung duitnya baakikah sudah. Ni kada bore dimasak kada guru jar nah. Guru-guru jar urang baakikah tu guru jar nukar kambing seikung, banukar kambing seikung, anu apa tulangnya tu jangan ditatak-tatak bujur kah guru, munnya kawa sunat jangan ditatak-tatak, maisyarat pertumbuhan bayi itu lakas anu bagus. Amunnya misalnya kada pang guru jar, sudah tatak-tatak guru, kawa lah ikam mambulikakan. Kan jadi nang batakun ni dasar bore. Sudah ai, kada kawa ai. Misalnya guru jar kada kawa nukar kambing, bolehlah baakikah ayam. Ayam. Anda memang bore jua nang maulah daur. Ya kawan nang buhan bakorban-bakorban ni dikit-dikit aja maambil kurban ni, jadi banyak bagiakan ka kampung jaka kawa tah. Ni inya nang paiyanya. Bakurban, maambil daging kurban 7 kilo. Daging 50 kiloannya, 7 kali 7 berapa? 49, sisa sakilo ka masyarakat. Apa nang dibagi? Nang dibagi nang ngapa? Jadi masyarakat tajir, tajir teh. Secucuk sate seorang. Masyarakat nang kada suah makan daging nang penting. Mun kita nang rancak makan daging ni biar ha. Sudah bagiakan ke masyarakat aja. Paling makan hatinya sedikit, bacucuk sebiji sate, rame ya nang bakurban nah, daging sedikit, asal adanya merasai tah. Sunat hukumnya, ini kada bebanyak-banyak. Nang membagi di situ jar, membagi di situ jar. Bagusnya di mana kurban tu di situ dibagi. Ni kada bakurban di Banjar membagi ka Halabiu. Jauhnya pang, jadi nang di Halabiu ni pilip, pilip, nang di Banjar ni pilip, pilip mata. Kapalanya aja nang kelihatan nah, becengangan lawan mata sapi. Urang Jaka kawan nang sugih-sugih ni lah di kampung tu tiap RT tu pasti ada kan, ya kalo. Jadi nukar sapi saikung dua, sumbalih bagi ke kampung situ. Kena kampung sini kaitu pulang urangnya. Jangan menghinakan orang. Pokoknya kita bila melihat orang bagus, lihati nang bagus saja di awak orang tu nah. Pasti ada, kada mau pang kadada. Wah, mun kadada kan manusia ngarannya. Memang manusia punya kekurangan, tapi jua ada kelebihan pasti. Likulli syai'in maziyah. Tiap-tiap sesuatu tu ada kelebihan. Nang ancau, nah, sagan maambil nang tinggi-tinggi. Nang randah, sagan basurusup. Ya, ada manfaat barataan. Semuanya ada manfaatnya. Nah, pasti. Semua pasti ada rahasianya, semua ada kebaikannya. Jadi lihati kebaikannya ja, itihi kebaikan-kebaikan. Jadi sahabat Nabi Isa dengan Nabi Isa lewat di satu kampung, kemudian melihat bangkai yang ada di satu kampung itu, kemudian mereka pun menutup hidung dan berkata, "Uma baunya ai bangkai ini." Ujar Nabi Isa, "Uma putihnya ai gigi bangkai ini." Kullun yunfiqu ala ma indahu. Semua orang memberikan apa yang dia miliki. Sahabat Nabi Isa mengatakan bau hapaknya bangkai ini. Adapun Nabi Isa berkata, "Putihnya gigi bangkai ini." Nabi Isa hatinya suci dan bersih, maka kalimatnya pun bersih dan bagus. Nang diitihi nang bagus-bagus jua. Nah, apalagi ikam nang rancak berombongan maulid ni sudah. Ya jamaah qad tajalla bil masyariq wal maghrib. Wahai yang elok, wahai orang yang tampan, wahai orang yang bungas, kau telah nyata di masyrik dan di maghrib. Kau telah nampak di setiap tempat dan keadaan. Wah, udah, insya Allah kita melihat orang pasti melihat yang baik-baiknya. Bukan yang baik-baiknya aja. Bila melihat orang yang baik-baiknya, insya Allah hati berasih. Bilanya melihat nang kada bagus, ditutupi ai, ditutupi, ditutupi urang tu nah. Bahkan Hatamul Asam gara-gara menutupi aib orang diangkat oleh Allah menjadi wali. Ceritanya masyhur, seorang perempuan betutukar ke wadah sidin dengan suara yang agak nyaring, menakuni harga dan menakuni barang. Kebetulan ketika ngomong dia kantut, degum. Suaranya lebih nyaring daripada kantut. Lalu ujar Hatamul Asam, "Apa?" jar sidin. Seakan-akan sidin kada tapi mendengar dengan suaranya perempuan itu. Si perempuan pun berpikir, "Kalau suaraku nang nyaring ini sidin kada mendangar, berarti kantutku jelas kada mendangar jua, karena sedikit tegamat pada suara." Nah, jadi sidin tutupi, padahal sidin mendangar ai. Lawan kantut bebinian tu cuma sidin menutupi, "Apa?" jar sidin. Lalu pikiran bini-bini tadi, "Eh, sidin kada mendangar." Padahal biar kada mendangar, bau harat pada suara. Kantut tu bau harat pada suara. Tapi hebatnya sidin, hingga hari itu, detik itu, Tuhan angkat beliau menjadi wali. Artinya dibukakan hijab oleh Allah. Mulai itu sidin kada pernah lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena menutupi aib. Karena menutupi aib orang itu aja. Semua kekurangan, semua aib ditutupi, maka menutupi aib itu akhlaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlak Allah kita, Tuhan yang kita sembah begitu adanya. Kita ini nggak bisa bergerak, digerakkan oleh Allah. Kita nggak bisa berdiam, didiamkan oleh Allah. Kita ini makhluk yang la haula wala quwata, diberi oleh Allah kelebihan. Maka Tuhan tutupi kekurangan kita. Kada bisa bergerak, kada bisa berdiam, kada bisa melangkah, kada bisa ngomong, kada bisa melihat, kada bisa mendengar. Semua aib di awak kita Tuhan tutupi dengan kelebihan yang dimiliki oleh Allah. Lalu sepertinya kita punya kelebihan, padahal itu adalah baju pakaian yang dikasih oleh Allah agar aib di awak kita tertutup rapat. Maka akhlak Allah menutupi akan aib semua makhluk. Tatakhallaqu bi akhlaqillah. Turuti akhlaknya Allah. Tutupi aib orang, kekurangan orang. Ini kada, nya tahulah. Ini rahasia lah. Tapi jangan bakuya-kuya ka lain. Dihinipannya. Nyawa ja nang tahu nah. Ini ngaran demi nyawa nah. Itu. Lahung. Urang kada tahunya pada nitu lahung, gara-gara inya ngomong tahu di lahung, aib dibuka, malah jadi mudarat. Han, urang nang katuju mambuka aib, katuju nyambati urang itu dasar ujar Nabi min ahlil naraka. Nauzubillahi min dzalik. Kita mamaapakan aja tadi manusia, manusia, manusia tadi manusia. Kaampat, engkau paliharakan daripada melihat dengan dia kepada segala aib. Jangan menghinakan orang, jangan melihat aib orang. Aib johir ataupun aib batin. Nah, itu gunanya mata. Nah, gunanya mata ini digunakan sagan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sagan maminandui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mata kita ini kita lihatakan ke langit, ke bumi, ke matahari, supaya kita pinandu. Pinandu aja, itu aja judulnya, supaya pinandu banar ai balilihat nih. Munnya kada pinandu, jangan balilihat, kena terujuk, kena sasat. Jangan wani balilihat mun kada pinandu. Jadi mun handak balilihat tu pinandui dulu, kena tasalah pandir, kena tasalah ngomong, kena tasalah jalan. Jadi melihat pohon pinandu kada, melihat buah pinandu kada. Asal pinandu ja, buka ja mata. Inilah ucapan Rabi'atul Adawiyah, seandainya aku kada melihat kekasihku di alam dunia, kan kututup mataku selama-lamanya, agar nanti aku gunakan mataku ini untuk melihat kekasihku di negeri akhirat. Jaka jar sidin di dunia ni nah aku kada melihat kekasihku, kututup mata ini, karena mata ini milik kekasihku. Karena mata ini untuk kekasihku. Jaka kada kelihatan kekasihku, kan kututup mata sampai nanti di akhirat baru kubuka untuk melihat kekasihku. Artinya, jadi balilihat nih ya ta. Jadi balilihat. Kamana panang jar. Balilihat pun. Itu ta. Balilihat pun. Balilihat aja. Asal pinandu aja ta. Cuma tadi ingatakanlah, nang dilihati jangan aurat perempuan. Yalah, jangan aib urang, jangan, nang baik-baiknya aja ta. Bukah ka pahumaan kah, nu malihati hijaunya dadaunan, hijaunya nang banih, kuningnya banih, nu. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, dan seterusnya. Asal pinandu aja, maulah kada pinandu. Semua alam semesta menunjuk kepada kisah Allah Ta'ala. Semua, tanpa terkecuali. Semua langit menunjuk seakan-akan punya panah bertulis Allah. Bumi seakan-akan ada panah di bumi itu bertulis Allah. Nggak ada bumi, nggak ada langit. Yang ada hanya cerita Allah. Cerita langit hilang dengan cerita Allah. Cerita bumi hilang dengan cerita Allah. Cerita air hilang dengan cerita Allah. Maka yang nampak kisah dan yang nyata adalah kisah tentang Allah. Lain pada Allah, nggak ada yang nampak. Bahkan yang lebih nampak adalah kisah tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kau pandang ke atas kisah Allah, kau pandang ke bawah kisah Allah, kanan, kiri, muka, belakang, dalam dan luar, ainama tuwallu fasamma wajhullah. Ke mana pun kamu hadapkan mukamu, yang nampak hanya kisah Allah Ta'ala. Nggak ada kisah yang lain. Lalu orang-orang saleh, mereka tidak pernah mereka menggunakan mata mereka kecuali untuk meminandui, untuk meitihi. Maka semakin umurnya berpanjang, semakin asyik hatinya dengan Allah, semakin rindu hatinya dengan Allah. Maka dari karena itu, mari belajar, mari berusaha, mari begamatan untuk kena bapijim, pak babincalak, pinandu kada. Pak babincalak, pinandu kada. Pamulaan di ketika bangun di waktu subuh, pang babincalak, pinandu kada. Orang bertauhid cirinya di awal dia bangun. Kalau bangun, pinandu kada. Mun pinandu, berarti tauhidnya aktif. Amunnya kada pinandu, berarti tauhidnya kada aktif. Pinandunya pinandu ni, bah maling bini ikam bukah mun kalimat pinandu ni. Maling tu naik ke rumah kita, kuciaki pinandu, pinandu, pinandu tu bukahnya. Jar maling bungul banar, tuan rumah tahu ulunnya. Ya zahiran fi kulli syai. Nah, mudah-mudahan kita diberi Tuhan mata yang dua biji ini agar meminandui sidin. Dan kisah sidin kada kawa ditutup-tutupi. Bukan rahasia lagi, tapi kisah nyata di alam semesta. Bukan lagi hal yang harus disembunyikan, tapi ini nyata dan lebih nyata dari yang nyata. Apa sih yang nggak nyata? Kisah tentang Allah semua nampak di langit, di bumi, bahkan unzur ila nafsika. Itihi kisah dirimu dari ujung rambut sampai ke ujung batis, nampak nyata kisah tentang Allah. Kita caritrakan kepala kita, namun hakikatnya mengisahkan Allah. Kita caritrakan tangan kita, hakikatnya mengisahkan Allah. Kita caritrakan batang tubuh kita, hakikatnya mengisahkan Allah. Tangan yang punya tulang, daging, urat, kita caritrakan. Jalan uratnya begini, punya darah mengalir hingga bergerak dan berdiam. Semua tiada lain, ujung-ujungnya mengisahkan tentang Allah yang Maha Kuasa. Ujung-ujungnya la ilaha illallah. Mudahan kita semua, yang muda, yang tua semua, mudah-mudahan Allah beri kita pinandu, Allah beri kita ma'rifat yang sempurna, agar mata ini bisa melihat ainama tuwallu fathamma wajhullah. Ke mana pun kita menghadapkan mata kita, kita hanya melihat kisah tentang Allah. Kisah Allah, cerita Allah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan kita nggak punya cerita kecuali cerita Allah. Kita nggak punya kisah kecuali kisah Allah. Maka dari karena itu, Allah adalah Tuhan kita yang kita sembah, kita puji, kita cintai siang dan malam. Kita bangun, Allah nampak. Kita pun tidur, saat itu Allah selalu menemani kita. Nang menggarakakan kita guring Allah, bolak-balik kanan kiri nang membulak-balikakan Allah. Nggak ada yang lain, kita tidur Allah masih temani kita. Semua orang pulang pergi meninggalkan kita saat kita tidur. Bahkan saat kita di dalam kubur, semua orang nggak ada yang menemani kita. Allah setia menemani kita. Allah menolong dan membantu kita. Pantas cintailah Allah setiap napas dan setiap gerak. Mudah-mudahan, mudah-mudahan Isya sudah. Nah, itu sekilas tentang makrifat sederhana, tapi mudah-mudahan kawa diamalkan sedikit demi sedikit. Afdalu zikri ma'lamun.